kw'izina rya data n'irya mwana n'irya mutima mweranda amen. Bene wacu dusangiye ukwemera muri Yezu Kristu, ndabaramukije mu izina rya Yezu Kristu, nitugire Kristu. Tubandanya gusabikanya ijambo ry'Imana dusanga muri Bibiliya mu gitabo cy'ibyakozwe n'abatumwa, ni ku kigabane cyaho cya 19 kuva ku karongo ka 32 kugeza ku karongo ka 40. Ijambo ry'umutwe rya mbere twisunga rivuga ngo Paulo asozera ubutumwa bwiwe. Irya kabiri, umugumuko w'Efezi watumye Paulo ahunga. Ishengero ntiryumvikana, bamwe bavuga iki abandi kiriya, kandi benshi muri bo ntibari bazi icyabatumye bakorana. Bamwe mu ishengero basigurira Alexandro ibyabaye, abayuda nabo bariko baramushira imbere. Amaze kubahwamika n'ukuboko acatangura kuvuga icyamuzanye. Bumvise ari umuyuda, baca bashirira icyarimwe ijwi hejuru bati, irahambaye Artemisi y'Abanyefezi. Gushika amasaha 2 arahera bakivuga batyo. Bigeze aho umwanditsi arabahoyahoya ababwira ati, bantu bo muri Efezi, ninde atazi ko Efezi arico gisagara kirimo isengero y'Imana ngore ihambaye Artemisi n'igishusho cayo cyakorotse kiva mu ijuru? Ko ibyo atawubihakana, nimugume hamwe, mureke kuvuga ibitagira epfo na ruguru. Abo bantu mwazanye nta kibi bakoze cerekeye Imana ngore yacu. Hagasangwa rero hari ico Demetrius n'abiwe bapfa n'abo bantu. Hariho imisi y'imanza, hakaba n'abakuru barabitwarira. Nihaba hari ibindi muburanira, tuzobiraba ido n'ido mw'iteraniro ryacu. Duhakwa rero kwagirizwa ko twagumutse kubera iri koraniro ry'uyu munsi, kuko atagituma kiriho cyuko dukoranira ngaha. Ahejeje kubabwira atyo acacura iryo shengero, bose barataha. Bene wacu muri Kristu Yezu, iri ni jambo ry'Imana, dushimiye Imana. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya, amen, amen. Bana b'Imana, twagejeje ku karongo ka 31, ubwo tugiye gutangurira ku karongo ka 32 tuzirikana ingene Paulo yasozereye ubutumwa bwiwe. Hanyuma ijambo ry'umutwe twisunga riravuga ngo umugumuko w'Efezi watumye Paulo ahunga. Ni ukuvuga rero icyatumye Paulo ahunga kubera umugumuko wo muri Efezi, ibyo tubandanya kuzirikana. Akarongo ka 32 karavuga ngo ishengero ntiryumvikana, bamwe bavuga iki abandi kiriya, kandi benshi muri bo ntibari bazi icyabatumye bakorana. Imana yo mu ijuru dutabare cyane. Twararabye icyatumye umugumuko wari bagumuka kubera Demetrius wa wundi yahingura udusengero, nabo bakorana bagumutse kubera ko Paulo yigishije ijambo ry'Imana. Gutyo babona ko bizotuma batakironka abaza kubashorera kw'izo mana zabo babumbabumba. Rero mu migumuko hano batubwira ngo bamwe bavuga ibi abandi biriya. Mu mugumuko nyene umwe wese avuga ibimuje mu mutwe. Mu mugumuko n'ahantu ntipfuriza umuntu azi neza ko asenga yubaha Imana ko yoja mu bintu by'imigumuko.
imigumuko ni mibi cyane. Rero ngo hariho n'abatari bazi cyabakoranirije muri iyo migumuko, kwa kubona abantu bagumutse nawe ukajana nabo wabona biruka ukiruka utazi n'ibyo ari byo. Rero abana b'Imana dukwiye kwirinda imigumuko, kandi muri iki gihe turimo hari imigumuko myinshi ipfuye itagiriye kepfo na ruguru. Turakwiye kwirinda rero abatugumura. Murazi neza hariho abantu bagumura abandi babahaye amafaranga, bakabaha amafaranga ati gumuka mugende ku biro runaka muvuge ko naka umuntu mubi, muvuge mbere tuvuze ibintu by'imigumuko bitanibuka nkiri muri Tanzania ko hari umuntu yigeze guhera abantu ngo baze kugumuka bavuge ko jende umuntu mubi, ngo ko nabadandaje ko hari ibihuzu bya gatuku batanga mu nkambi, ngo genda muvuge ko zipora ngo yabatse amahera 200 ngo kugira abandike muzoronka ibyo bikwemu bya gatuku. Rero bemerewe ibyo bikwemu nyene kugira bagende kunsevya, ariko hari impamvu uwo muntu yarabira imbere yari karabikora. Ariko ndashima Imana kuko Imana yanje aho ndi hose yamye amaso, yamye hafi. Ego rero imigumuko si ariko iyo yari imigumuko yoroshe, kuko hari imigumuko iba mibi waraba nabi wanayija mukayipfira. Mureka tubandanye 3 haravuga ngo bamwe mw'ishengero basigurira Alexandro ibyabaye, abayuda nabo bariko baramushira imbere. Mbese bamwe mu rusengero basigurira uyu Alexandra canke Alexandro yari umuntu w'umutegetsi, bariko bamusigurira ibyabaye. Bamwe bakamusigurira ati mbega murazi cyatumye iyi abantu bagumuka nk'uko ni kubera Pawulo yigisha ko Artemisi atari Imana y'ukuri, ni kubera Pawulo yaje kwigisha umugabo yitwa Yesu Kristo avuga ati abantu nibakurikire Yesu Kristo niwe buhungiro. Rero baramusigurira turaza no kumva ingene uyu Alexandra icyo yabivuzeko. Amaze kubahwamika n'ukuboko acatangura kuvuga icamuzanye. Alexandro yageze arabahwamika baraca bugufite ni mucereze twumvikane tuvuge duhana, mureke kuba nk'uburogorogo nk'uburo buhuye na kuburo tubumwamo igikoma canke tukagibugira ubugaburi tukanezerwa. Ni mureke kuvuga ubujambo butagira mvura, itonde twumvirize twitonze. 3 haravuga ngo bumvise ari umuyuda baca bashirira icarimwe ijwi hejuru bati irahambaye Artemisi y'abanyefezi. Gushika amasaha 2 arahera bakivuga bati Imana yo mwijuru duhe gutahura cane. Bamaze kumva ko Alexandro ari umuyuda byarabanezereye noneho baca baduza ijwi, baca batangura gusingiza ya Mana y'ingore yabo, batangura kuvuga ngo irahambaye Artemisi, Imana yacu, Imana y'abanyefezi, Imana y'abaki. Urumva ko iyo Artemisi niyo bari barimitse ko ariyo yari Imana yabo. Ngo baravuga ayo majambo mpaka amasaha 2 bavuga ngo irahambaye Artemisi. Kwanza reka ngaha tuwatinde ko gato. Bana b'Imana hano mu isi bama batubwira ati ntitugasenga ibigirwamana, mbese ibigirwamana kujya umuntu usanga kumbure yaragiye ku umupfumu aramuvura arwaye arakira. Rero hari hose akaba ari karavuga uwo mupfumu. Muranumva nyene no ku YouTube barabishira ko ubu haradutse ibintu ugasanga ari umupfumu
anabikora kumugaragara akaba nyimba yaturesa bakamera nyimba biba byagenze gute. Rero gutya ababibonye n'abari mu bihugu biteye imbere bagiye hanze akavyavuye akagenda kurondera uwo muntu kugira amuha umuti canke agira ibyo amufasha. Rero ariko buriya benshi bajya bapfumu mubona bajya bavura ibintu bikabava ko canke bikagira iki nuko baba bafise ukuntu bonyene bafise abo bakorana baba babikoze ku muntu maka umuntu akazozunguruka nyimba ari umuntu ari Ngozi akabakorana n'umuntu ari mu Kirundo canke i Bujumbura bigahindagurika ukuntu maka umuntu akazogenda kuvuga ngo akamukwereka ati buryo ugiye kwa naka cyaha umupfumu akomeye nyuma rero umuntu akazoza avuga ati umupfumu runaka niwe yampaye umuti cyane ari n'abatabara abapfumu gasanga sha naka iyo ataba naka mbara arapfuye iyo ataba naka mbara kubisanzwe umuntu apfa ku munsi wiwe wageze usibye ko hari abo shitani nyene itwara abantu bisi babagiriye ibitari byo nyene bagakora bagapfa badapfuye bakagenda bakazikwa mugabo nyuma bakabandanya bakora ibintu by'imirimo ku isi no ni kuzimu. Ibyo nabyo biriho niyo mpamvu dukwiye kuza turasenga Imana mukuri no mu mpwemu kugira umuntu ntapfira ikidarigihe. Hariho abantu bapfira ikidarigihe atari uko bari bageze gupfa bakabahwamika imitima bakagenda bakazikwa nyuma. None ni mubizi ko mwaba mwumva n'abantu bariko barayerera bakababona bakamenya ati uyu yari naka twaramuzitse yari yarapfuye twaramuzitse twatuzi ko yapfuye. Ubwo rero urumva ko hariho abantu bapfira ikitari gihe tukamenya ngo barapfuye kandi batapfuye. Imana yo mu ijuru dutabare cyane. Rero turi kuri ibi abantu bumva ko ikintu runaka cyangwa umuntu runaka ari we yamuhaye ubuzima cyane ko yaguhaye umuti ukavyara ariko bijya bintu byo guhabwa imiti ngo waciye utwarinda cyane wagize iki bijya byose no kuzamura byitwararika kubera si bimwe bimusanga si byiza. Hari biba biriko birakogwa n'abadayimoni. Narigeze no kubona umuntu afise umwana yavyaye atazi ngene yatwayinda ariko arasigura n'ingene umwana yavukanye amenyo niyo ariko aramwonka agira. Rero baramubwiye agende mu bintu by'amasengesho. Rero nawe yoje mu masengesho yosenga Imana hanyuma nyamwana agapfa akamuvako kuko utazi ata muntu yaguteye inda utigeze uryamana n'umugabo cyangwa umusore. Uwo ni umwana w'abadayimoni ntabwo ari umwana w'umuntu nyene kama muntu. Uwo ni umudayimoni. Nawe n'uwo muntu biba byarabaye ko akwiye kuja gusenga cyane akaraba neza akiyegereza Imana kuko abadayimoni baba baramufasha. Imana yo mu ijuru iduhe kubitahura cyane. Gushika amasaha 3:5 haravuga ngo bigeze aho umwanditsi arabahoya ababwira ati bantu bo muri Efezi ninde atazi ko Efezi ari cyo gisagara kirimo isengero y'Imana ngore ihambaye Artemisi n'igishusho cyayo cyakorotse kiva mu ijuru. Imana yo mu ijuru idutabare cyane. Rero umwe mu bategetsi baraho arabumvisa ati bantu bo muri Efezi nta ngorane nta numwe isi yose irabizi ko Artemisi ari Imana yacu ikomeye ngaha muri Efezi ari Imana ngore mbere gwifise n'igishusho ko cyakorotse kiva mu ijuru. Ubwo rero urumva nuko kwemera kwabo nuko bari babyizeye bumva ko rero ibyo Paulo ariko arabigisha Yesu Kristo yapfuye akazuka ntibashaka kubyumva. Nibyo byatumye hagumuka imigumuko. Rero wundi Demetrius bituma agumura abantu ngo nibagumuke biyamirize Paulo na babandi bafashanya na Paulo. Bamwe babiri bagiye barakwega twarabonye amazina yabo Gaius na Aristoriko
bamwe bagiye bakwegwa muri iyo migumuko. Ubwo rero ati nimutekereze isi yose canke Efezi yose irabizi ko Artemis ari imana yacu ikomeye cyane y'ingoro. Imana dutabare cyane. 3:6 ko ibyo atawubihakana nimugume hamwe mureke kuvuga ibitagira epfo na ruguru. Ati rero ko ibyo nta numwe abihakana ko atari imana yacu. Nimureke kugumuka, mureke kuvuga ibitagira mvura. Artemis nta utazi ko ari imana yabo. Niyo mana yabo bari bizeye. Rero babahwamika bababwira ati ca bugufi. 3 ningwa avuga ngo abo bantu mwazanye nta kintu kibi bakoze cerekeye imana ngore yacu. Arababwira ati abo bantu mwazanye nta kintu kibi bakoze cerekeye imana yabo. Abo nabo ni babandi nyene twabonye ku audio canke video duheruka, wa wundi yitwa Gayus na Aristoriko. Bamwe bagiye bakwegwa baburugwa hasi, bamwe bariko barigisha mu mwanya aho Paulo atarari, kandi twibukanye ko na Paulo yashatse kujayo ariko baramubuza ati nareke, kuko baribona ko wewe bamubonye bohava bamutabagura mu kwari. Imana dutabare cyane. 3:7 abo bantu mwazanye nta kintu kibi bakoze cerekeye imana ngore yacu. 3:8 hagasangwa rero hari ico Demetrius n'abiwe bapfa n'abo bantu. Ngo hariho rero icyo Demetrius, abantu ba Demetrius bari bafise icyo bapfa n'abo bantu. Hariho iminsi y'imanza, hakaba n'abakuru barabitwarira. Hariho iminsi yo guca imanza, hariho n'abakuru bo guca imanza. Rero Demetrius we yumva ati nibareke kugumuka, nibareke abo bantu, nibareke kubagiriza ko bariko barakuraho iyo mana ngore yabo Artemis. Rero nubwo abo bantu bari bafise icyo bapfa na babandi bigisha aho Paulo atari, ariko Alexandre we yarabona ko adakwiye guca inzangondazgonda, adakwiye guhohotera abo bantu. Yumva babwira ati nimutekereze, hariho iminsi yo guca imanza, hariho iminsi yo kwitondera ibintu ku bindi bintu ku bindi. Tuzobumviriza duca imanza z'ibyo mupfa, ariko tureke gufatanya izo nyigisho za Paulo canke nabo bariko barafasha Paulo kwigisha uwo Yesu Kristu, ngo tubicanganye no kumva ko muca muvuga ngo bariko baragumura abantu banke kwemera iyo mana ngore Artemis. Oya, bo barigisha abashaka bagakurikira Paulo canke babandi bigishwa bafasha Paulo hatari ababishaka. Niko n'uyu munsi bimeze. Ijambo ry'Imana riravugwa, ubushaka agakurikira Yesu, agakurikira iby'abatumwa ba Yesu bariko baravuga. Ubudashaka nawe agakurikira inzira ija kwa shitani. Kandi muri iki gihe abakurikira inzira ya shitani nibo benshi gusumba abariko barakurikira Imana. Ndakwipfuriza ko wa mu nzira y'urugendo rwo bariko baragenda mu ijuru, y'abariko barakurikira Imana, kuko ibi bintu byabaye kera, ariko ubuhoho hariko haraba bibi cyane bisumba ibyo muri iki gihe. Turabandanya. Hagasangwa rero hari ico Demetrius n'abiwe bapfa n'abo bantu. Hariho iminsi y'imanza, hakaba n'abakuru
barabitwarira. 3:9 haravuga ngo nihaba hari ibindi muburanira tuzobiraba ido n'ido mu iteraniro ryacu. Ubwo rero arababwira ati nimba hari ibindi mupfa tuzobiraba ido n'ido twitonze mu rindi teraniro. Ariko yarabona ko bariko bararenganya abo bantu, ubwo nyene Imana yarahabaye bararenganurwa. 40 duhakwa rero kwagirizwa ko twagumutse kubera iri koraniro ry'uyu munsi. Ngo bahatswe kwagirizwa ko bagumutse kubera ikoraniro ry'uyu munsi, kandi nibyo baragumutse, bari bagumutse. Bagumuwe nande? Ngo barahatswe kwagirizwa, ariko nubwo bahatswe ariko ntibahatswe kuko byari gumuka nyene. Bari bagumuwe nande? Bari bagumuwe na wa wundi yubaka udusengero, Demetrius. Demetrius na hano nyene niwe twabonye Demetrius n'abiwe bapfa n'abo bantu. Hariho imisi urumva Demetrius kubera ko yarafitaniye na babandi twabonye ni bande nabo? Gaius na Aristariko. Bamwe bagiye bakwegwa hasi, bamwe bahora bafasha Pawulo aho tari. Nukuvuga rero Demetrius kuko yumva bariko barigisha inzira y'agakiza yo gutabara abantu ngo bave mu byaha baje kuri Yesu Kristo, rero bica bituma bagumura abantu, bakababwira ati aba bantu bariko barigisha kugira Artemis ntigire ijambo, kugira Imana yacu tuyibagire. Imana nayo mu ijuru idutabare cyane, kuko atagituma kiriho cyuko dukoranira ngaha. Ubwo umutegetsi yavuze ngo nta kintu na kimwe gituma babona cyotuma bakoranira ngaho muri uwo mugumuko. Ahejeje kubabwira cyo acacura iryo shengero, bose barataha. Ahejeje kubabwira cyo ngo acacuri uwo nawe ninde? Alexandro, wa wundi yitwa ko yari yagerageje guhamika uwo mugumuko. Rero ba Demetrius na bamwe bakorana ibyo kubumba twadusengero canke gushigikira ya Artemis. Rero uyu rero Alexandro arabahwamika arabacura barataha, abizeza ko bazoja mu zindi manza bakabumviriza ido nido. Ariko ko abo bantu bariko bararenganwa ata mpamvu yo kubahama, kandi abo bantu atacyo bariko baravuga ku iyo Mana yabo ya Artemis. Nyimba bariko barigisha Yesu Kristo, bigisha ibyabo, abashaka nibabakurikira, abadashaka bareke kubakurikira. Kandi ndazi neza ijambo ry'Imana ntirishobora guca ahantu ngo ribure uwo rikora ku mutima. Oya, uko biri kose hariho abagumuka, ariko kandi hariho n'abandi bavuga bati ijambo ry'Imana niritera imbere, Yesu Kristo yabambwe naganze ku isi no mu ijuru. Haleluya, amen. Bana b'Imana rero iyi nyigisho tuyigejeje ngaha. Umukama Imana bahezagire cyane, ariko ugende utoyemo ko umugumuka atari mwiza, kugumuka atari byiza. Niba wabona bariko baragumuka, uzuheshe bibandanye, wewe ubirabire kure, kuko urashobora kuja mu mugumuko ukagwa muri uwo mugumuko. Kandi hari umuntu nibuka yaguye mu migumuko kabisa ata mpamvu, ariko nyene reka tugezaho. Umukama Imana bahezagire cyane, mwarahezagiwe n'Imana, murakoze. Ku izina rya Data, rya Mwana, n'irya Mutima Mweranda, amen.